Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Anṣuf s les abonnés ijdiden i d-ikecmen ɣur-i. Anṣuf daɣen s iqdimen. Merḥba yes-wen ɣur-i. Ncallah ad ken-teɛǧeb la chaîne-inu. Ma yella teɛǧeb-iken, bien sûr, partagit-tt, mlet-tt i wiyaḍ, i wakken ad timɣur la chaîne-inu. Voilà, ass-agi wwiɣ-awen-d besbusa. Twalam, ad tt-nxeddem aṭas dagi di Lezzayer. Besbusa s ccikula. Elle est très, très bonne. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem. Yak, ad ken-teɛǧeb, bien sûr. Isufar ad teḥwiǧem dagi. Sɛiɣ dagi snat tmellalin. Sɛiɣ dagi yiwet n tejɣelt n kakao, yakk une pincée n lemleḥ, cwiṭ n lemleḥ. Dagi sɛiɣ yiwen n lkas n wewren, sɛiɣ yiwen n lkas n lǧuz. Tzemreḍ ad tuqmeḍ kawkaw, tzemreḍ ad tuqmeḍ lluz, yakk ayen i m-yehwan. Nekk ad uqmeɣ dagi nnefs n lkas n sskeṛ. Kunwi ma yehwa-yawen zegdet cwiya, parce que nekkini di les gâteaux-inu, tura uɣaleɣ ad ssenɣaseɣ ama d lemleḥ, ama d sskeṛ. Bnadem ma yettimɣur, ilaq ad yessenɣes sin imellalen-agi. Donc, ad ssenɣaseɣ sskeṛ. Win yebɣan ad yernu, ad t-yessiweḍ arma d dagi kan. D aya. Maca ad d-yas daɣen trop sucré. Teḥwiǧem dagi deux paquets de levure, lkas uyefk d lkas n zzit. Tura ad d-rwiɣ yakk waki deg winnat, di mixeur. Ɣer mixeur yakk ad d-rẓeɣ, ad xedmeɣ yakk wiki. Voilà, akkaki. Ad zwireɣ. Ad smireɣ dagi ayefk. Ad d-rnuɣ les liquides akka zwireɣ akka, zzit. Ad d-rnuɣ sskeṛ. Ad d-rnuɣ waki. Kakao, lǧuz-agi. Tura ad d-yeẓd kullec. Ad d-rnuɣ ad d-rẓeɣ timellalin. Ad d-rwiɣ d'abord wiki, i wakken ad yerreẓ lǧuz-agi, i wakken ad yeẓd mliḥ. Umbeɛd ad d-rnuɣ la levure yakk d wewren. Aql-i xelḍeɣ yakk tura les liquides-nni. Ad d-rnuɣ lkas-agi n wewren. Ad d-rnuɣ la levure. Voilà. Ad d-tas mliḥ mliḥ. Yelha. Ccukula teččen daɣen warrac, ḥemmlen-tt. Yeɛni ula d imeqqranen ḥemmlen ccukula. Voilà. Ad belliɣ tura ad s-rnuɣ. Tura mi d-rwiɣ kullec s umixeur, kunwi ayen i tesɛam, bien sûr, abatteur, neɣ l'essentiel ad terwim, ad teḥwiǧem daki yiwet n ssniwa, 24 centimen akka, akkaki 34. Voilà, ad smireɣ tura akkaki. Atan smareɣ-t-id yakk. Ma tesmirem akkaki lḥaǧa, ad terwim akken tmellalin yakk, bac ur yettčaččar ara akken. Kkatet-tt akkaki cwiṭ, deux fois, trois fois. Mbeɛd ad terrem à le four. Voilà. Ad heggiɣ tura sirru, sima i wakken ad yismiḍ ma teffeɣ akken lbesbusa. Teḥwiǧem daki sin kisan n uyefk, lkisan-nni kan i nettqisi. Teḥwiǧem daki yiwet n tejɣelt n dessert akka ki meqqret, winnat, la maïzena. Yiwet n tejɣelt tameqqrant daɣen n cacao, yakk 100 grammes de chocolat noir. Voilà. Chocolat noir, aɣet-d ayen i wen-yehwan. Ǧǧiɣ-tt tewwel-d cwiṭaḥ, uyefki-agi yewwel-d. Ḍeggreɣ-d tura la boîte n chocolat, ad tefsi. Ad tt-rreɣ akka kan ad tefsi. Ad tt-ǧǧeɣ s wakka ad cerbeɣ, ad sweɣ lbesbusa-inna. Ma yella d tid n, aṭas i d-iqqaren hḍer-d s taɛrabt i wakken ad nefhem. Aql-ad srusuɣ les ingrédients ddaw la vidéo en français. Donc, ma yella akkaki les parties akkaki, usewwi-agi, uheggi-agi, ad tebɛeḍ kan la vidéo. Donc, ma yella llan les ingrédients ukessar, usawen, ad tebɛeḍ les étapes, amek ara ssewweɣ d ayaki. Déjà, ad tilint aṭas n les vidéos ur nesɛi ara lehdur. Ihi tiden, amek ara tfehmeḍ ma twaliḍ la vidéo am tinna? Tu suis les étapes. Ad twaliḍ yakk la vidéo amek i tleḥḥu, i wakken ad tfehmeḍ. D ayaki. Donc, c'est pas difficile de comprendre une recette ma tettwaliḍ akken. Il faut suivre kan la vidéo, tettwaliḍ si le début ama d la fin, tu vas comprendre tout. Voilà, d ayaki. Tura ǧǧeɣ le sirop-yaki ad yismiḍ. Sima teww lbesbusa-yaki, ad tt-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Aql-i ṣeffaɣ-tt-id di la passoire, di ṣṣeffayt-nni uyefk. Kkseɣ-as yakk le grumeau-nni. Ad tt-id-serseɣ, ad tt-nsemḍet cwiya daki. Ad ddmeɣ le gâteau, atan yewwa. Yeṭṭef-iyi daki 20 minutes i t-ǧǧiɣ yewwa. Ur yewɛir ara. Ad teddem akka kan cure-dent. Ad teflum yakk cwiṭ akka. I wakken ad tekcem, ad yekcem le sirop-yaki deg-s. Ulamma d awren, ad yecreḍ. Mais bon. Ad rnuɣ ad t-id-bḍuɣ akka. Ur bḍiɣ ara mliḥ. Maɛlic. Tura mi t-id-bḍiɣ akkaki, wakken ad yekcem yakk deg-s le sirop-yaki. Voilà. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yecreb mliḥ mliḥ. Voilà. Voilà, ad t-ǧǧeɣ ad yecreb. Ad d-ddmeɣ kra n tḥebbuyin n lǧuz pour garnir yes-sent akka. Ad nuqem nnefṣ n yiwet. Bezzaf, peut-être yiwet complète. Ad tent-tsersem akka. Kawkaw neɣ d lǧuz, kif kif. Puisque tettwaxdem s lǧuz, pour donner le même goût. Voilà. Très bien. Mazal le côté-agi, timecṭuḥin-agi, twalam amek i d-bḍiɣ? Bon, ça ne fait rien. Ad meččent, ad meččent. Voilà. Bdut-id saki tamecṭuḥt, talemmast, ama d tameqqrant. Voilà. Atan tura yewjed, yewwa, yecreb mliḥ mliḥ. Atan akken i telha lbesbusa. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, partagit-tt d twacult-nwen akk les amis. Ma yella yella ci ur ken-yeɛǧib ara, serset-iyi les commentaires ukessar. Les ingrédients atnin ddaw la vidéo ad ten-serseɣ. I wid ur nfehhem ara taqbaylit. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.